Yuk, selamat beraktivitas. Ambo alun urang bana bagai dulu sanak. Ambo kalau sanak tu pamain, ambo pamain lo dulu mah sanak. Ah, kalau pangajian ka sanak baco, kalau masuak ambo tarbiyah, Darul Arkam, FPI, HTI, At-Tazkir, macam-macam ambo masuki, utak tu iko jo sadonyo tu ah. Ah, kalau kaji tuo ka sanak caritoan. Kaji tuo nagari ma, kaji tuo di sanak, ka sanak sabuik. Nan ka diangkek dari muko bumi ko ilmu lai. Urang dermawan dari tahun 90 lah diangkek. Ndak ado urang dermawan kini, utak urang pitih kini ko. Lah jaleh sanak. Ah, masih ado ambo tu, bukannyo ria, dermawan ambo, ambo datangi sanak tu 19 kota, 19 kabupaten. Di YouTube tingga geser ajo sanaknyo pakai kuota lah, jika lah keliliang Sumbar sanak tu mah. Taragak nan elok, taragak nan elok, pitih namuah kalua. Lah jaleh sanak, urang manggadai, urang manjua tu, itu nan gadang musibah nyo, nan nyo babuek. Iko baradab, baradab asa bibia, oh baradab, oh ndak usah pakai caruik, oh sopan-sopan, sopan santun mangecek. Tumbuang aja. Caliak musibah nan diakibatkan dek urang tu ah. Sanaknyo jua itu. Amak nan kasa pado kecek sanak tu. Gaek-gaek tajamu aja Minang tu donyo lai. Apolagi muda-mudi, ba kiro-kiro keadaan muda-mudi sanak tu. Pokoknyo muda-mudi tu dukuang channel YouTube ambo. Ndak batanyo-tanyo doh, ah, nomor WA, di ma tingga, di ma sadagari. Tu tengak namo tu. Masuki kronologi urang tu, masuki konten urang tu. Lai, lai, sanak tu. Sanak-sanak di anggota dewan ndak usah banyak gaya, banyak pitih sanak, maningga sanak lai, alai. Kawan dalam kubua tu. Sok-sok bajamaah, oh, santiang pangajian. Ah, den uji lu nyo. Kalian di pesantren tu manjua-jua ayat Allah jo karajo, ceramah, khutubah, Usma, UAS, Buya Zulhamdi, LC, Buya Muzira Kazahar. Ndak ado nan kalian pabuek doh, duduak siko, duduak sinan, dapek pitih, dapek popularitas, kanciang. Mangaku nah den mambunuah urang 100 urang, 1000 urang. Kalau den ndak pabuek, ndak ado dicatat lagi dek malaikat doh, tumbuang. Samo lo kalian katubah ceramah, katubah ceramah. Perbuatan kalian tu ndak ado. Manjua ayat Allah, kalau ka ambo karajo ambo ko, ha, mambuek masker. Ha? Buek baju iko itu, baru dapek pitih. Eh, lancik yo. Dikecekan kalian manjua ayat berang lo. Masuki konten channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Ado WA dalam namo data informasi transparan tu mah. Kalau galeh ka sanak baco tu, galeh ambo tu ah. Ha. Ko 1,5 juta cek ko tu, baju tu 150 tu, jaket tu bara sanak tu. Pandai-pandai mangecek urang barangin lancik, channel YouTube kosong, nol konten lah, batia-tia lo. Nan kini tu nan batua sanak lah. Maksimalkan materi sanak tu, koordinasi jo kawan. Ah, duduak maropok awak buliah nak, namonyo ko. Nak nampak dek sanak, ma nan niniak mamak nan mancadiakkan tu. Ma niniak mamak nan manggadangkan tu, ma niniak mamak nan mancerdaskan tu. Jaleh dek sanak tu. Ajuanlah pertanyaan apo nan ka sanak ajuan ka ambo. Maningga sanak lai. Bininyo bae kawan beko lai tu mah. Ha? Arato sanak. Ah, kawan nan mambae bini tu beko tu mah. Mana mangirim manimang ti arato sanak tu lah jaleh. Wakatu iduik ko, makonyo maksimalkan materi tu, wakatu. Lah jaleh. Gaya, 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 gaya pencitraan jo. Dak masuak gala-gala LC, MA tu doh. Ustad, Buya, SAG. Ha? Ndak ado gunonyo untuak hukum Islam doh, ndak ado tagak ajaran agamo Islam nyo doh. Kalian mangaleh nyo. Lah jaleh tu, lancik kalian sadonyo. Ha? Buktikan kemampuan tu, beda lo bertatap muko lansuang awak. Buliah nak ditatar bana, dibarasiahan bana utak tu, ati tu. Muda-mudi nan jadi korban, tolong dukung channel YouTube ambo sanak. Ambo ka mangaleh tu galeh, tu galeh ambo banyak mah. Tingganyo, lai rajin ambo pamaleh. Ah, kalau pitih abih, paruik kanyang pitih indak abih, ya, ndak ado doh. Ha? Tapi pitih tu ongkang kaki jo. Mano ado mode tu, sadangkan Allah jo manciptakan bumi ko ndak instan doh lah jaleh sanak. Ruh sajo butuh ribuan tahun dulu. Diuji, ruh jo diuji dulu tu. Ketua KAN ndak ado kaitu doh, gaya-gaya aku nyo. Caliaklah di kanal YouTube ambo tu, lah ambo ambiak gala pangulu Datuak Salingka Minang tu lah ambo ambiak. Sungguah pun ujuiknyo sacaro lahia 75 urang atau 83 KAN tu ah. Itulah samo jo saluruah nagari ambo ambiak gala pangulu Datuak lah jaleh sanak dah. Ah. Mak Katik ka Mak Katik, Mak Katik ka Mak Katik, tea yo barunyo. Ah, mahasiswa Unand tapi lai cerdas dak? Tu dosen-dosen nan mangkeknyo jadi tokoh budaya tu, tu dosen tu nan labiah pakak. Makonyo sasuai bidang ajo lah. Kalau akademisi, yo akademisi. Kalau ranah adat, adoan ka urang ranah adat. Iko gala Datuak iyo, Haji iyo. Ha, insinyur iko, kalakuan ndak ado nan sasuai jo standarisasi gala, raja ler sanak dak. Ndak ado ka dapek di sanak, ado kitab ambo nan punyo. Kitab diturunkan ka ambo, ambo nan ka malahirkan. Asa nak kopi, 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 ndak ka masuak ka, ndak ka salasai ka di sanak tu doh. Ndak ka tateh ka di sanak doh. Masiang-masiang tu ado ahlinyo. Ha, tuan-tuan bupati, seluruh bupati Sumbar tu, wali kota, anggota dewan. Lah jaleh tadi, kalau lah maningganyo panjek kawan, bini ko dek urang lai. Arato nan mode tu jo, bakatu iduik ko bausaho lah babuek elok. Alah tu mah makan-makan hak urang tu. Kirim pitih transfer ka ambo. Ambo laporkan lo beko transparan baliak tu. Ah, ko si anu mangirim ambo pitih je ambo kalau awak lah duduak kan. Ah, ko pengeluaran aja ambo. Mode tu, ambo kiriman beko rekening tu. Transparan mah. Ndak masuak doh, apolagi kampanye bisuak ka bara abih pitih sanak tu untuak kampanye. Itu caro urang, nan caro awak mah. Caro awak tu kumpua niniak mamak tu, kalau lah di pihak awak niniak mamak tu ah. Suruah niniak mamak tu mangelola kaum. Indak spanduk doh. Lah bara tahun batea-tea mode tu sanak. Kekuatan Minang tu kuasai niniak mamak tu. Atau suruah aja lah niniak mamak tu mangelola kaum masiang-masiang lai. Ha. Ha, dicuci utak niniak mamak tu, dikadernyo, disadarannyo. Ha, diawasinyo, ado tim pengawas. Mangkianyo ndak dari awak. Kalau mangkianyo pecat, nyo basapo lai. Takan iduiknyo tu malah. Lah, sanak.